Ilay nu ba i satiman a lawas. Guna ba magumpung i nia ba satiman a lawas, tudtulan nu gaid a kakuyan ta sa ibaratan. Tig a lima, akin meeting tu kambitialan tu entain a masla i pakatabang ku lawas. Tig a lima, saki masla. Ku dikena bu su banungit aku pedtagel, di man makatabed su ay, amaingka kagutaman. Na tig a matari, ka saki tig i masla i pakatabang. Ku apia ngin den i kapia na lima ku anan amaingka di ku tulikan ku pundut nin yanin. Na ngin a resulta, aren antu su pedtabang na lu pakabawang sa pulu. Na di kalipungatan a ni pedsapota. Sa tig nin aw ka kapakaugat ka. Kagina ya nin niyat na pedtambing. Na ngin i resulta, sabap sa mamagayun, sabap sa tatabanga, apia ngin i kanu ta kuliga, di ta matikad mampu i ingerian. Enduken, i kagilek ta, kagina tesengan sian mabut, upama ka kuliga, manot a benal, inenggan nu Allah sa pegkukuken ta a migkasla a manusia, di ta matikad mampu i ingerian, sabap sa kapamagayun, sabap sa kinatatabanga, sekita pambasi i di ikagilek a kontra na agama Islam a mas masla tanu pan sa kuliga, ugaid di ta ipegkagilek a kontra na agama, kagina aren matun apia su pipog kapaginasal i kapapagalia, gatabed den su kapapagalia, sabap bu sa kinasagar a eleksyon a nia. Sabap bu sa eleksyon a nia, inimatayan ku i wata magali ku, inimatayan ku i pakiwatan ku, inimatayan u pakiwatan su lukes, subhanallah, makalidu sa ginawa i namba a pamilia. Ngin i ikatelu a sabap a galebay na kadsusud kapapagalia? Ya ikatelu na al-kibr. Kapamamasla. Aren antu ya nengka perperanan, na kagina apia pagali nengka bun na miskinan den. Tingga diri tu man ta kagina nengka da bu mambu miskinan bu. Taman sa aren antu amaingka mumbal su meeting, aren antu di nengka enggan sa kadtalu su manga taw manga babay ka pegkailay nengka lun i katamanan nin, kagina ya nengka kapegkailay sa ginawa nengka seka i mapia kagina seka i mapia i katamanan nin. Na di mapakay a. Langun-langun, di ka tamagu sa nia, tig nengka saki mababa ku na di aku kadtalu. Kagina nia menem ba i problema, aren a nia maiba a reunion, su manga taw manga babay katamanan tig nin endaw den i kami ku kirba. U na problema masla. Ku ya kapamagayunan i kuan i kaluma nengka. U na di ka bu miuge. Ugaid a enggay ka sa idea. Enduken, kapagenggay nengka antu sa idea a mapia, aren antu lu ba tumaupik su Allah sa ya pan kapalitian i entu ba. Ilay nu ba i satiman a lawas. Guna ba magumpung i nia ba satiman a lawas, tudtulan nu gaid a kakuyan ta sa ibaratan. Tig a lima, akin meeting tu kambitialan tu entain a masla i pakatabang ku lawas. Tig a lima, saki masla. Ku dikena bu su banungit aku pedtagel, di man makatabed su ay, amaingka kagutaman. Na tig a matari, ka saki tig i masla i pakatabang. Ku apia ngin den i kapia na lima ku anan amaingka di ku tulikan ku pundut nin yanin makasubit a masjid. Kita ba. U na tig a ngalia, saki mapia. Ka apia ngin den i pitulikan ka mata pinundut a kawanan a lima, amaingka di aku tig nin keman. Da bun katagan. U tig a aya saki mapia. Ipapalawas ian. Guna pedtalu su purit. Na maya ka pedtalu. Ka marugir. Da nian enggi sa lugel. Nia manga tudtulan bu kakuyan ta sa ibaratan. Uma mapun su purit pedtalu sa tinira kami da ka pedtalu. Ka apia ka pedtalu nengka bun na kena mapia beliu. Sabap sa da nian pedtalu. Na ngusur i makatuni. Tig nin kagina ka di nu kailay laki a pakatabang. Kagina sia kunu tidtulikan, sa ikaisa na su kaduku. Ikadua, ya kunu papedtalun, ka taman sa ipagena kunu, ka ipegkaya kunu, mbabatalua tanu amengka mauma su timpu ku, guna mauma su timpu. Inipanungit u kawanan, linalakun i ay, pinakikineg i tangila, taman sa sinapa nu ngali, guna mauma su kabaguru, di belembak sekanin embukakel, na mayat mukakel kati di, kagina riyan kunu sa ilay i kapianan. Di nu bun tig i kele kapianan ku, di kena mauma pan su timpu ku. Na kagina tig i da kunu enggi mambu tig i sa lugal saguna tig u paku. Na maya mbukat karen. Ka panun den i manggula nami sa di karen beliu. Tig i kagina sekanu na amengka mapia pan su katamanan nu, ipagena nu su pagali nu tig nin amengka miskinan, ipagena nu su pagali nu a mawag i palas nin, ipagena nu su pagali nu a maicik, di nu bu katawan, aden timpu a mauma su katagan nin, ya nu bun mapanuntul su ibamaba nu bantul lu sa kanu siap-siapan u lawas. Ya nin mana apia ngin den i kababa na ken ka sa pagali nengka di ka. Enduken, makalidu sa ginawa, ya pan di bamaba lun i kaped a taw apia seka pagali nin na ibamaba nengka su pagali nin. Sabap entu ka sa kapamamasela. Ya nengka kapegkele seka i mapia. Allahu Akbar. Seka a kawasa, sukul ka sa Allah, ka aden simiskinan, ka u da bun simiskinan na di katawan i seka na kawasa. Ka umana bu ka kawasa ka ulang da miskinan. Na ya mapia a taw na sukul ka sa Allah. Amengka seka i mapulu i pangkatan a inenggay nu Allah, sukul ka, enduken, ya Allah, pedsukur aku sa leka, ka aridipan ka inenggan aku nengka sa mapia da nengka inggay kanu kararakian ku manga taw. Na ngin guna ka, makin panunuat ka su taw a miskinan. Makin panunuat ka su pagali nengka a mapasang i katamanan. Enduken, san den sa kapamagayun, da magkabagtut a pamilya a kapianan ya tabia su entu bun ba a pamilya. Ugira amengka uman i isa mapia sa kawalaw, bunug i nan a pamilya. Anu rin ka bunug. Na kapmamasela. Agu ngin u sia ba sa kanu pamilya kapmamasela. Anu rin. Katawan ka nia ba tig kun sa kapmamasela? Kana setan. Na ya bu sia problema na aden saguna setan a mataw sumulub sa Levi's. Katawan ka kapmamasela, batia nu sa Suratul Baqarah, ika-34 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah: Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Pidtalu nami, tig u Allah, sujudi nu si Adam. Ini nu si Adam i pedsujudan. Entain nia ba Adam? Namba su apu tanu. Marakel bun saguna i Adam. Ugira sa manga karasabet nin sa agama, matun kay Adam saguna a pedsidup. Nunta mapia gira nga i Adam, ka apu taw. Aden mun saguna matun taw Adam a bakla, bagu ka Adam. Adam a bakla. Pangenin ku sa lekanu ba nia pamilya. Itan kanu i namba a manga taw, manga bakla, amengka di silan edtawbat. Enduken? Mabantang i turu man kaginawa nu kapinasela kun. Wala, wala, wala. Ugira, antap ku na marakel bun i maninindeg ka, amengka ilu setak ku sa saya. Katawan ka nia ba manga pembabay-babay. Tawbat ka bu, alhamdulillah. Kena mawag a taw man i nalimban. Ya mawag a taw nalimban na di mataw magumbaya. Tawbat ka bu. Alhamdulillah, ampunen ka den nu Allahu Ta'ala. Ugaid, amengka di ka menda, inunta natawan ka den i mawag, anu rika, ya ku bu kapedtalu, limu ku sa leka, enduken, biamun tanu na muli tanan sa hadapan sa Allah. Amengka di ku talun, migkababa su pangkatan ka a manusia. Saya taman a kababa nengka a manusia. Sabap sa mama ka mimbabay-babay ka, atawa ka seka a babay minggumama ka, mababa pan i pangkatan ka sa asu. Katawan ka i asu? Asu a mama, Na di egkaluma sa asu a mama. Ka asu a mama, ya nin kaluman na asu a babay. Inunta na asu na haram den. Apia su katumbilan ku bun na haram den. Ha? Ilay nu ka da matun nu mama a asu a egkaluma sa pagidzambun a asu a mama. Ka apia pan haram den su asu a mama, ya nin pegkaluman na asu a babay. Na amaingka seka, manusia ka, mama ka, ya nengka kaluman i pagidzan ka bun a mama, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Minuna pan i kaledjik nengka sa asu, inunta iniharam den su asu. Pangenin ku sa nia a pamilia, da makelan. Ha? Wara menem san tomboy. Na kung to maga. Pakawingan ku kanu gaw. Ani na. Ha? Kagina di ta man pembitialan sa maraki galipung saki. Katawan niyu ba kapaggalipung ta, aden sa gura malipung saki manga datu. Amaingka gasugat a bitiala. Dala problema. Enduken segera ayat antu ni Nabi tu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya man mapululu sa Allah na entain i taw a magilek. Ya nin maana, amaingka su pamilia, aden pendatun, mapulu den sa dunia amaingka baraagama, mapulu pan sa hadapan sa Allah. Amaingka su pamilia ka aden pendatun, ya bu kinapandatu kagina kamal, ya bu kinapandatu kagina kawasa, pakalidu sa ginawa i nan a kinandatu sa dunia. Enduken, u di nengka masugat i namba a kinandatu nengka, naraka i banagetel sa leka amaingka di ka makatawbat. Aden man a nia pendatun ta kagina kawasa. Aden a nia tu umbal na pamilia na si kuana kagina aden antu a mayor. Ngintu ka pendatun kagina kawasa. Di nin bu katawan antu ba i kabar antu sa kakawasa nin na kaped ba intu ba sa tinegkaw nin. Allahu Akbar. Taman da penggastu, ya nin ba nan ipapegkan na manga pamilia na lalu na tegkaw. Aba ba. Sa kapaida ba menem. Aden antu a si kapitan den, i umbal antu leader, inunta da gilek nin sa Allah. Ya bu kapagumbal na leader kagina sabap sa kulta. Subhanallah. Ustu a lingan nin na kapitan. Katawan gay maana na kapitan, motor kapitan, tu pan a penggeram. Sakali bu menem beluy sa barangay hall, amaingka nakauma i IRA. Kapitan sa kinaganat sa walay, kinauma sa barangay hall, kena menem kapitan, kakupitan. Sa kapaida pan menem, ha? Mabaling-balinganan ta ini kapamagayun. Kaped den a di ka-solve, kakatangkayan a kapapagari sabap sa kapamamasela. Ha? Tenanto rinti tomboy a nguni bakla ka. Da guna man sia tomboy. Da guna sia bakla. Oren san. Ha, oren san. Tawbat ka bu. Alhamdulillah napasa. Ha. Upama bu ka ilen ta, na ngin i taman a kapasa nin. Saguna ba nia a timpu pembuat den su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngin a hadis, di pan enggubal i dunia, ya tabia karakel i babay kumin ku manga mama. Sa ya karakel a babay na 50 kataw, sakataw bu i mama nin. Saguna pegkatagitu, sakataw a mama 18 i babay nin. Kesegan pan i pegkarakel i babay, enduken, aden pun a nia manga mama, embabay-babay pun i bunu. U di kena bu man su da matarbiya. Ha. Kena bu su da matarbiya na lukes. Na panun den i katikan ka a mama a pembabay-babay, apia ngin i kambabay-babay nengka na di ka mambata. Di ka mbata. Panun i kambata na linemiu i matris nin. Allahu Akbar. Bager na benal. Polisi, polisi, polisi. Makayugat. Aden antu kalipungetan ku a nia ba manga datu. Tabia bu. Ikarua kalipunget saki saguna manga kamal. Tabia bu menem, kena bu niyan. Aden taga abit ku a kamal pupus i kategkaw nin, namba na malipunget ku. Ay, u gasakitan ka sa kapakikineg nengka sa bitiala ku, mas gasakitan kami, matag ami kakineg i aden kawagib ami dani sa mapua. Allahu Akbar. Seka tiya bu, kasakitan ka, di ka bu ipapatipug ku sa lupa. Sekami, kasakitan ka i, miskinan kami ren, di apan mauli a kuan ka pun sa kami. Na ngin i ikatelu a kalipunget sa laki? Malipunget aku i manga babay u mambitiala i kapanduya. Jadi tu bitiala nin na maraki nia manga babay. Ngin i ikapat a malipunget? Aya mambitiala ta gid nia ba i kapapanduya kagina katawan nu manga babay, sekanu i kabiktima. Marakel i manga mama nia, miukir manga luma. Taman sa papedsayangan, gagapila kataw ini-post anan sa Facebook a inapanduya. Allahu Akbar. Di ka regwabagan pe-post. Inunta na u ba i agama nengka kapapanduya. Ka amengka mbitiala i kadsambayang a di ka bu edsambayang. Aden manga mama mu ba. Tig nin kagina tig nin, saki ren menem i belategan, nia ba i pegkateu ni sa gira. Ibelagit aku nga kabuneg nengka. Ngin i resulta, pangaluma, pangaluma. Ya nin resulta, abroad, abroad. Bagang aku di untangawan. Papita ka pen. Allahu Akbar. Na kagina tugu mu naman manga babay. Kagina di ku ren mamili. Pamili kanu man sa mama a dua timan bu i sarat nin, ikaisa mapia i pelangay nin, ikadua mapagel i kapagagama nin. Enduken, amengka mapagel i kapagagama na taw, inipasad nu Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ino ba? U ba i panapasen taw. Na ngin i ikapat a kalipunget sa laki saguna? Mamengkol i manga bakla. Allah. Ya ku kapedtalu sa nia na u pembuat i tiuba. Na dikena seka bu i kasugat ka apegan a di kami kasugat. Enduken, pinadtalu nu Allah sa dalem a Qur'an. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Ikagilek nu su tiuba, ka apia tu da kadaruaka nin ipasugat ku ren, tig u Allah. Na entu ba apia ngin a kapasang nin, apia pan malu a kasugat, pedtalun ku bun, enduken, umengka di aku makatapos sa tiuba sia sa dunya, ya importante, kauma tanu sa gay a mauli, makatapos aku sa tiuba, enduken, amengka di kami edtalu sa bantang, makagilek kay sa tiuba, enduken, tanda sa kinandaruaka nu taw, ya nin talima, kaayunan nami a migkataw sabap sa di kami pedtalu sa bantang. Ania na limu bu i nia sa leka, datu bai. Jadi taman gadai na datu, kagina binabay. Ya nin mukapia datu bai. Biasa kabo bayas. Na, kaped ba na ba. Ngin i resulta menem, kaped bu i kapimbitiala antu a kadsabapan a katemped ka keubi na kapapagay. Ngin a resulta nin menem amengka di tanu mamagayun? Ikaisa a resulta nin na haram salkitanu i kauled sa naraka, surga. Kaw a di mamagayun tineped nian su kapapagalia, da den inem ka sa kauled nengka sa surga. Pedsagat tanu ba. Ngin i pidtalu ni Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, muttafaqun alaih. Ar-rahim mu'allaqatun bil arsy. Su kagkakalimuan na kakunek lu sa Aras. Fataqul, sa ya pedtalun entu a limu, "Man wasalani wasalahullah." Entain i taw a pedsumpatan nin su kagkakalimua, pedsumpatan nu Allah su galebekan, ya iludep nin sa surga. "Wa man qata'ani qata'ahullah." Entain i taw a maped kanu kagkakalimua, tebpeden ku mambu su pidtalu a simba nin sa da taliman nu Allah, sabap sa tineped nin su pidtalu a kapapagalia. Ha? Angga kumbi, pedsambayang ka, pedsagayang ka, kalima mapia. Dikena kasabap bu sa di nengka kapagayun sa kaped nengka da taliman nu Allah Ta'ala. Kalidu sa ginawa. Na ngin pan i kaped a kasigunda na pidtalu nia a di kapamagayun? Sabap i kapegkanaw sa pamilya. Apia ngin den i kasela na pamilya amengka di den mamagayun manaut den i kapegkilay na taw. Ha, talurika. Apia ngin i kasela na pamilya amengka di mamagayun, pegkanaut i kapegkilay na taw sabap kanu di nian kapamagayun. Ha, aden antu a dakuraken a kaped a taw, aden antu a endatua a kaped a taw, kagina di pamagayun sa pamilya. Kaya sia problema. Aden antu gabinasa su pamilya, sa ya bun pembinasa lun na su taw nu pamilya. Aden antu na pagumbalen na salakaw den a pamilya, pagasu-asun nin su taw nu pamilya, asal pebpatay su ped a pamilya. Subhanallah. Makagaus sa pamagimataya. Inunta pagali ku i pagimatayan ku. Aden antu a ya ku bu kapagimatay na kagina suguan anan i sa laki. Sabap sa lu ku pegkakuy kulta. Imamangka ya papagimatayan sa leka masiken i kapagali. Ya pedsugu sa leka ngin daw den i kapagali nengka lu sabap sa apia su agama da den su agama nin. Aden antu, kua ka pan niya, katimbang ka pan niya. Aden antu, kua ka niya 50,000, katimbang ka pan sa gira nengka, mawag ka pan i ngali. Na da bu man problema, ku saki nengka i matay, alhamdulillah, enduken, ari di pan ka inisikira kun ka lu sa surga. Ngin i pidtalu nu Nabi, afdalul jihad qaulul haqq inda sultanin jair. Pinakamapia kanu jihad kadtalu nengka sa bantang sa di nengka katawan entain kanu manga taw i makatipu sa leka. Ikadua, batay kun ka saguna. Da problema. Enduken. Di den makagaus sa 50 lagun na tundugen kun ka bu. Lu ta bu magilaya. Ka da den abugado nengka. Maiku sa tayu, apa ba? Brad, niya ka den. Sa maitu a su lugu ku, pasin bu ka lugu, tig u Nabi, wa rihuhu ka rihil misk. Su bau nin na da idsa na kamutin a bau intu a lugu nu manga taw anan a sahid. Tig u niya ka den. Tig nin, sinugu aku ni tuan a manda i matayan ka. Na tig ku sangka mun sa naraka, ka angapan ku kun intu ba. Katawan nu ngin i taman a kasela na dusa, kapagimatay, langun na nagitung, apia su nakailay a di kayu. Ilay gitu Allahu Ta'ala kun sa naraka ku man iyan sa gay muli. Ino ba? Maugat. Katawan nu ngin i taman a kaugat a kapagimatay. Su Allah, iniharam nin i kakan sa gembut. Iniharam nin i kakan kanu manga haram. Ugaid a amaingka ya nengka bun i kapatay makakan ka sa haram na kan ka sa dakar makakusug sa di ka bu papatay. Kanu Allahu Ta'ala su ngiawa, kanu Allahu Ta'ala su badan. Inikalimu ka nin. Su ya nengka bun i kapatay makan ka i haram na kan ka asal di ka papatay. Ka u ngin den a kada na kaya i reka, pemuemun ka i kapagimatay nengka sa kaped nengka, inunta na su Allah na inulaman nin saben-sabenal su ulipen nin a matay sa pidtalu a da katagan nin a kapatay. Na aden antu a su papagalia, aden antu a makapapataya. Sabap u entu ba kanu kawagan u penggulan tanu. Antu ba embaget tanu sa agama. Na ngin pan, ilay nu a. Sebenarnya na MBTI intu i, resulta na di a kapamagay. Ngin a makaumpung sa lekitanu, embagetan tanu i kasabut sa agama. Embagetan tanu. Enduken, pidtalu nu Allah, innamal mu'minuna ikhwah. Namba ba i pedsusul a tidtu-tidtu su manga mu'min, su manga taw a pangimbenar sa Allah. Amaingka lemiu su wata sa dunya, tarbiya ka sa gilek sa Allah. Tarbiya na. Kagina endu kapaguyan intu i di a kapamagayun, u kasela sekanin. Ugaid a ya problema na ya taw pan pakatarbiya sa wata i agama, aden bun matun kanu ina, da bun agama nin. Aden matun kani ama, da bun agama nin. Ngin i resulta, pegkasela su wata di edsambayang. Kagina apia su ama enggu su ina di bun pedsambayang. Kung babantangan intu sa bitiara, aden bun di baguna sa nia ba pamilya na lima di bun edsambayang. Na natamunggu kung ba sa lima, entain a di pedsambayang? Ha? Malianan ku tawa, kena mawag a taw i limban. Ya mawag a taw i limban na di mataw magumbaga. Ha? Katawan ka nia ba i kapedsambayang, apa ba? Ilay nu a, ka Duhur, Asar, Magrib, Isa, mamagijan na kapagebang. Subu, salakaw i kapagebangun. Enduken, aden as-salatu khairum minan naum. U ngin a ustadz ka subu na aden as-salatu khairum minan naum? Kagina katulug kawagib a badan tanu. Amaingka nakatulug ka, ay nadsambayang ka, enduken, nakenggen ka su kawagib u badan nengka, Inggen ka mambu su kawagib u ngiawa nengka a kadsambayang. Entu ba as-salatu khairun minan naum. Ikadua, katulug tig u manga ulama suled a kapatay. Sia minatay san su kaw. As-salatu khairun minan naum. Ya bu embangun, na entain a bibiag? Su minatay i rimbangun. Ka u da matay badan nin na ya minatay utek nin. Ikatelu, langun na inadn nu Allah, sera, ubal, temulug. Ya bu edsambayang su manusia a Muslim. Amaingka makakineg i ubal, as-salatu khairun minan naum, mipku. Ati matenggu bun. Ati ku sa mimakuan na sia tig ku seka, uga ka seka, uga ka ka liputan aku. Ugaid na amay antu su bu katawan nin entain a ubal a mama sia ba enggu ubal a babay. Ka u makakineg ka sa as-salatu khairun minan naum, di ka edsambayang. Da bun gaid embirayan nu sa ubal, ubal, manga kasangibu nengka tig as-salatu khairun minan naum, di na muruk ka masgit. Maitu bun ba i manusia, engka makakineg as-salatu khairun minan naum, di ka bagangapi i kaprenggapi tu sa ubal ka, ugaid na seka i midtalu sa tig nengka ubal aku sa. Di nu bagangapi saki pan ka manga limbu taw. Ha? Na, kagina ka maitu, tarbia ka ina enggu ama su wata. Kaped den san ba i pedtarbia. Seka ina, kena maya ka pedtarbia, bai, datu, ne, enggu ka di, kena maitu. Ugaid na kua ka a ina i seka i model nu wata. Panun? Seka ina, atap ka i kasapeng ka sa oras. Kagina mailay na namba i wata, tig nin si ina, pedsapeng sa oras. Ngin i resulta na wata, semapeng su wata sa oras. Ugaid na ya problema sa lekita saguna, tabia makasapu tabia. San den sa kapembabata nu babay na amba migkaraw. Na ngin a nakapamula kanu utek u wata? Tig nin si ina na kena besen i pedsingit su aurat. Ngin i resulta, pegkasla su wata, ya kami satiman a manuk. Enduken, manuk, endu i kinaliu nin, kinapamesal lun lu kanu leman, aden bumbul nin, kagina pedsapengan nin su aurat, san den sa kapegkasla nu manuk, pegkalendu su bumbul, kagina ipedsingit nin su aurat nin, amaingka mimbata den su manuk, emban pinakelang i ina su bumbul, ka endu di kailay su aurat. Saguna, tabia makasapu tabia, mimbata, talikaraw, migkasla, talikaraw, guna pembungaw, sa kamigkaraw pamun a mitungtang. Ngin i resulta? Marakel i babay a puti tian. Aden pan nia manga pantalon a manga babay a nia sungkul-sungkulin. May pantalon a bakasanan. Enduken? Liu pan sa kagaget nin, aden pan anan manga maung a pedtiaban bun pegkisi. Allahu Akbar. Bai, na wan ka na kaya, katawan ka da magkapakay makailay kanu lawas nengka ya tabia su magkalungan nengka, ya mapia a babay, apia pan mana ilmu na dulang na magaga nin, ngin i ilmu na dulang, ka mana di pan makauma i pandita, di ka ibagawa i turung nin, kambulingan a langaw. Saguna, marakel i babay tabia makasapu tabia, nawar i turung da pun makauma i pandita. Bali pimbulingan a langaw den ba. Na entu ba sekanu a manga babay, sapeng kanu sa aurat. Kena ya nin mana ya, ustaz, matua aku den, rarma, di makadsuku sa aurat aku. Kena ya kinawagib sa leka apu, babu, i maya sapeng ka sa aurat, kagina marakel i pakadsuku. Di, ugaid na wagib su kadsuku, wagib su kasapeng sa aurat. Enduken? Marakel i pendusa. Enduken u san kadsuku ampun? Kena. Kena san pendusa sa kadsuku angka. Ugaid na san pendusa sa marakel i pedsuri. Bule ko gapasi na inang kay pendisplay. Di nia ka dito sa bantay mo. Moger na ba na apa ba? Ngin nengka i-display nengka pun? Ngin nengka gailay, pamasangkut ka sa pagalungan. Ka endu nengka gailay sa mapia. Karna mana si tampal ya, guna ke makauma bangi ke sa kaw sa, goya nami sa gatitian e, ya nin mana matua pebpaigu. O, tig nin, Ustad. Tig ku, assalamualaikum, Apu. Waalaikumsalam. Ba, pila ginawa, tig nin, Ustad, mayar na. Katay ka, tig nin. Na endaw i kinailay ku na tig ku, astagfirullahalazim. Di ba na ba? Problema na, amengka mapia su lawas nengka, pendusa ka sabap sa marakel i kabinasa i akal. Amaika menem ka matua ka, di ka bun ipen-display. Kagina marakel i pakajuri. Aden pan nia manga babay, manga babay kasampu na babay ba. Na aden antu mapia gaid i kinambangga, magaget i pangkal. Di ka gagay na di ka tulikan. O malupa ka problema. Anu ta pakajumbak ta, anu ta gumutan a mata. Kagina manusia ta bu. Anu ta gaid ta pedtalu, pebpiapian a gaid i suara. Kenyantar mun ka. Anu ta pakakabit ta pedtalu ka, pedtaligu. Guna menem mapedsasangu, basu. Pataligu ka ka hairap, pasangu ka ka Kubota. Pakabubu. Na nia mapia sia a taw na katinitunan mun sia sa agama. Kagina nia ba pangenin ku sa Allah, sabap sa kanu kapia nu nia a pinagitung nu, nia su nasama a lukes u. Pangenin ku sa Allah, patatapen nin salkitanu su gilek tanu kanu Allahu Ta'ala. Pangenin tanu sa Allah, sabap kanu nia a kinangalimud, baluy nu Allahu Ta'ala i nia a timbangan kanu galebekan tanu a manga mapia. Pangenin tanu sa Allah, di tanu matag gemanat sa dunia, ya tabia makatuntol tanu kanu agama nin na agama Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.